Jhâ' pas ngantem sè 3 juta. Iyâ, pas ngantem sè 3 juta, acerrèng sè lakè'. Ya Allah, Lè'. Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, sè lakè' bengka, Lè', dâ' sakalè, Lè'. Ta' ollè, dâ'. Can sè binè', iyâ, bâ'na mon kèra-kèra ta' abâlânjhâi engko', Ka'. Iyâ, tarèma kèya marè, yâ, tang pantun. Apa, Lè'? Iyâ, sè tampang karèna bâri', Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra èberri' bâ engko' dhâggi', Ka'. Orèng lakè' mon la karèna apang ta' èberri', para' stroke jiyâ arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ. Mon la ta' nyosol polè, biyasana para' la stroke. Nah, bu'-ibu', dhiyâ kèya. Nèka makè lem-malem, bu'-ibu' pamororè pagghun raddhin. Berarti ada dana glowing untuk dirinya. Mon bâdâ ghepper orèng pas burung sè ngojâ, la jhâ' ojâ mon ghepper, yâ. Arapa? Rammèya tamoy berarti marè. La jhâ' ojâ mon ghepper, yâ. Arapa? Sakejjhâ' ghi' andi'â kalowarga dâteng ka dâ' enna'. Apolè pas ghepper nèka bâdâ ru-bhiruna ghâllu, Pak. Berarti mattombu', yâ, ngangghuyâ kaos ru-bhiruna dinna'. La ka'diyâ, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng. Langsung saja kita simak bersama tausiah mau'izah hasanah yang akan disampaikan oleh Ashabul Fadilah Kiai Haji Malik Sanusi. Falyatafaddal masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Beringin Anom, Pamoroh Kadur Pamekasan, Kiai Saudi sè bâdân kaulâ amolja'aghi, di samping kanan saya, kerrong sè ta' rè-marè molaè dhimèn èstona, Covid telah memisahkan Ki Malik dengan At-Taufik begitu lama. Alhamdulillah, malam ini saya ketemu dengan kerinduan yang luar biasa. Ada Ki Khairon, ada juga beberapa kru dari At-Taufik semuanya. Mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin ya rabbal. Ada dua hari raya yang kita lewati. Hari Raya Idul Fitri sekaligus juga Hari Raya Idul Adha. Secara pribadi, Al-Fakir Abdul Malik minta sapora sadhâjâ èngghi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik, maafkan kami. Ngaghâli bâgi, ghulâ minta sapora ka panjhennengngan. Sabhâligghâ para rabu sadhâjâ, mènabi panjhennengngan ngaghungè sala ka kaulâ, Allah dan malaikat saksinya malam ini, kaulâ nyapora ka empèyan. Saè, èngghi? Ghulâ ta' sempat maèn ka compo'na, marè tellas, nyo'on sapora. Ta' sempat. Bân ghulâ tè'-dântè'an empèyan cè' ta' onèng terran ka bengko molaè sabbhân. Dhâddhi, pong tapangghi nèka. Dhâddhi, ghulâ minta'a sapora, ghulâ nyapora ka empèyan, saè, èngghi? Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Apabila ada dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi saling bersalam-salaman, maka Allah akan mengampuni dosa mereka sebelum harus berpencar dari tempat ini. Moga-moga sadhâjâ èsapora dhusa bân Allah. Laisal 'id liman labisal jadida, walakinnal 'id liman tha'atuhu tazid." Orang yang berhari raya itu bukan hanya sekedar dilihat dari pakaian-pakaian yang baru. Tellasan rè ta' ghun pèra' èabâs dâri sandal bân sepatu sè anyar. Walakinnal 'id, akan tetapi sebenarnya hari raya, liman tha'atuhu tazid, adalah bagi mereka yang bertambah ketaatannya kepada Allah. Nèka sè kodhu èkènga'è. Laisal 'id liman tajammala bil libasi wal markub. Hari raya tidak hanya sekadar dilihat dari kendaraan atau mobil yang baru. Walakinnal 'id, tapi hari raya yang sebenarnya, liman yughfaru lahu dzunub, adalah bagi mereka yang diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Dhâddhi, mon la marè tellas rè duwâ' sè èpèkkèr. Dhusa mandhâr èsapora'a, ke depan menjadi manusia yang lebih baik. Amin. Berbicara persoalan dosa, tidak ada manusia yang bersih dari dosa. Selama orèng lakè' ghi' sadar ngabâs orèng binè' raddhin, selama bâdâ orèng binè' ghi' sadar bân paham è dimma orèng lakè' sè ghântheng, selama orèng ghi' paham è dimma pèssè sè atosan, è dimma pèssè sè 50, è dimma sè 2.000, è dimma sè 1.000, jangan mengatakan tidak punya dosa. Apa polè ghi' ngabâs orèng mandi binè' è songay ghi' senneng? Jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Kecuali bâdâ orèng lakè' la ngabâs rèng binè' ta' patè paham è dimma sè raddhin bân sè jhubâ'. Mereka sudah tidak paham è dimma yang 100.000, è dimma sè 50.000, è dimma sè 2.000, la ta' patè ka pèssè. Mungkin saja mereka sudah tidak pernah punya dosa. Kenapa? Ghilâ berarti la. Orang gila bebas taklif. Mereka tidak wajib puasa karena mereka tidak paham bulan apa. Mereka tidak sholat karena mereka tidak tahu waktu gila. Tapi selama masih sadar dan paham, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Ngghi? Caranya bagaimana? Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Yang bagus, tatkala mereka punya dosa, sadar atas kesalahannya dan mau kembali kepada Allah Subhanahu. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Majlis Shalawat At-Taufik adalah satu-satunya lembaga pengembalian abâ' kaangghuy cinta dâ' ka Rasulullah. Lembaga At-Taufik, Majelis Shalawat At-Taufik adalah lembaga, adalah merupakan wadah untuk kita bertemu menuju syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Mèlana para rabu sadhâjâ, kalau kemudian selama ini Tes, satu. Arè mulai bâdâ masalah berarti la. Dhâddhi kaulâ bân biyân mon misalla mangkèn nèka, bânnya' orèng ècapo' virus corona, ada yang juga mengatakan penyakit ta'un, èngghi napa bhunten? Tidak hanya terjadi di Madura, neng è Jhâbâ nèka biyasa ampon. Bânnya' orèng matè samangkèn. Caranya bagaimana? Bukan berarti kita semakin takut pada penyakit, bukan takut pada virus, sè pantes abâ' tako' dâ' ka Ghustè Allah. Semakin banyak kematian, maka semakin banyak ayo kita dekatkan kepada Allah Subhanahu. Sè andi' nyabâ, Allah. Sè andi' odi', Allah. Sè aberri' rajhekkè ka kaulâ bân biyân, Allah. Caranya bagaimana? Ayo, semakin banyak penyakit, semakin banyak virus, semakin ayo kita dekatkan kepada Allah. Dengan cara apa, Kiai? Perbanyak baca sholawat, yang kedua perbanyak zikrullah, zikir kepada Allah. Para rabu, kematian akan menjemput kita. Walau tanpa adanya virus corona yang bermutasi dari Delta ka macam-macam arèya. Bânnè polana ghânèka tok. Sebelum ada virus corona, kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ orèng matè napa bhunten? Ollèna sè bânnya' kobhurân ro bânnè ollèna corona malolo. Èngghi napa bhunten? Lalu kenapa ketika kita dihadapkan kepada virus kematian, nga' mangkèn abâ' jhân tako'? Ampon, non. Kaulâ bân biyân tako' ta' tako' ka matè, pastè matè, bhender? Mencari mati tidak boleh, takut kepada kematian juga tidak boleh. Tako' ta' tako', mestè matè, biyân. Ngèrèngè matè, weng-ghuweng matè, èngghi napa bhunten? Ajâm matè, bèbè' iyâ matè, manossa bhâkal. Kullu syai'in halikun illa wajhah, bahwa segala sesuatu akan mengalami kehancuran illa wajhah, kecuali Allah. Lalu caranya bagaimana? Tako' ka matè ta' ollè, Pak. Sampèyan, bah, tako' ka matè, buru ka ka'emma. Buru ka ka'emma sampèyan. Jhâ' ghulâ entar ka Jhâbâ bânnya' rèng matè, ka Madhurâ jhâ' bânnya' rèng matè, buru ka dâ'emma. Iyâ la tompo' bhâi torè. Sè katako' sèttong, sè katako' sèttong. Matè tako' tidak mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu. Yang kita khawatirkan cuma satu, matè tako' ta' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng. Kalau kematian itu pasti, Pak. Bâdâ sè matè tabra'an, bâdâ sè matè ju'-toju', bâdâ sè matè karna sakè' kaadâ', bâdâ sè matè ras-bârâs. Bhender napa bhunten? Karena kematian tidak harus menunggu segalanya. Orèng lempo matè, apa polè sè koros? Èngghi napa bhunten? Arè dhâng-kadhâng sè lempo matè kaadâ', sè koros cè' dhâddhina bân malaèkat. Arapa? Ta' ècabut, matè dhibi'. Para hadir, sè soghi matè, bhender napa bhunten? Abâ presiden matè, Pak. Apa polè hanya gubernur dengan bupati? Jenderal matè, Pak. Apalagi hanya pasukan hansip dan di bawahnya. Sè soghi, Pak. Kemarin ini, tadi, orang terkaya yang punya Ferrari luar biasa banyaknya. Dia punya pesawat jet pribadi. Dia pengusaha batu bara, Pak. Mon sè nyama mobil Ferrari nèka atosan, Pak. Tidak lagi Harley Davidson. Matè. Soghi matè. Apa polè sè jhâ' la neggu' remason bân arè rèya. Orèng jhâ' la tadâ' rè serghu' bân arè. Lha dâ'remma carana? Gabung saja pada jam'iyah sholawat. Nèka napa bhunten? Polara sabâ' jhubâ'na abâ', ghulâ bân sampèyan ollè syafa'atta Rasulullah. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi'iznih?" Lalu siapakah kelak yang bisa memberikan pertolongan tatkala pertolongan itu kita butuhkan? Tidak ada yang bisa membela dan membantu kita. Semua nabi tadâ' sè bisa kecuali Rasulullah sallallahu alaihi. Sabâ' jhubâ'na abâ', polara mon akebbi' maca sholawat, mè' ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Sabâ' jhubâ'na abâ', pola ghi' paghi' èangkès bân èako dan èkapolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng sowarghâna Allah. Puh, Masya Allah. Palèng jhubâ'ân makhluk neng è dhunnya nèka ola', Pak. Ola' rèya entar ka teras bân ka tanèyan èsapowèn bân sè andi' bengko. Padahal ola' nèko, Pak, ngampong ngao. Tanè'na lèbâr, tapè ètemmo bâdâ ola' èsapowè, Pak. Ghi' pagghun ajhâlân ola', aghuli polè naè', empènyak bhâi èpatè'èn bân orèng. Ma' les-billes dâlli orèng ka ola', padahal ola' ta' andi' sala apa. Ola' ghâgghâr ka pèrèng, dicuci pakai sabun pembersih, Pak. Setelah bersih, diafkir, ta' langsung èangghuy, samènggu ta' èangghuy. Arapa? Lengnget, bâji' ngara' rè-karèna ola'. Ola' ghâgghâr ka bhâi, sabân, Pak. Ola' ghâgghâr ka jhâi, kalènger jhâi. Arapa? Ghâliyâ' rowa dâ' obu'na jhâi. Ola' ta' nemmo tempat odi'. Akhèrra ola' entar ka jhâuna, Pak. Ta' neng è dâpor, ta' neng è teras, ta' neng è ampèrra orèng. Ola' entar ka tegghâl, ola' entar ka sabâ, dia hidup di pematang persawahan. Odi' neng è un-dâun, odi' neng kan-bhungkanan, majhâu, tako' mè' èpatè'èn bân orèng. Apa dia selamat? Ghi' ta' salamet ollè, Pak. Èsemprot ola' bân pestisida, Pak. Èobat atong-ghâlettong, Pak, atal-bintal. Akhèrra ola' pas ngoca', "Odi'na neng dimma engko'? Entar ka dâpor ko' èojhâ, entar ka ampèr ko' èojhâ, entar ka tegghâl iyâ ko' èpatè'èn." Akhèrra ola' sè bânnya' rè pahalong-polong, membentuk sebuah komunitas persatuan ola'-ola' yang kurang bagus nasibnya. Aghâbây majlis ola' rèya. Arembhâk dâ' remma ma' pas nga' rèya odi', odi' neng è dimma rèya? Akan mengadu kepada siapa nasib kita? Akhèrra ola' neng along-polong, ayo satèya mator berangkat ka Nabi sèra, Nabi Sulaiman alaihissalam. Lihat di kitab Jami' Karamatil Auliya. Lihat kemudian kita di Jami' Hayawanil Kubra. Ola' rèya along-polong mator ka Nabi Sulaiman, salah satu nabi yang paham dan mengerti bicara binatang. Buk-ombughân ola', Pak, entar ka Nabi Sulaiman. Sala dâpa' ka dâlem Nabi Sulaiman, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Mator abdhina, Ghustè, ma' bâ'-jhubâ' ghâllu nasib abdhina. Entar ka tanèyan abdhina èojâ, èsapowèn bân orèng, naè' abdhina maksa, èpènyak èpatè'ana abdhina. Entar ka pèrèng abdhina dicuci, entar ka bâdâna orèng abdhina èbuwâng, entar ka bâji sabân, abdhina entar majâu ampon. Odi' neng pematang persawahan neng è ghâl-tegghâl, èsemprot abdhina ghi' èpatè'ana. Ya Rasulullah, pas nangès ola' kabbhi. Berilah kami terapi, matorraghi ka Ghustè Allah, kira-kira perbuatan apa yang harus bisa kami lakukan untuk merubah nasib kaulâ dari makhluk yang hina menjadi makhluk yang mulia. Apa kata Nabi Sulaiman? Ta' ghâmpang ola' dari makhluk sè hina dhâddhi makhluk sè molja. Apa yang harus kami lakukan, Nabi? Napa ca'na Nabi Sulaiman? Berpuasalah dan perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu. Jadi, terapi kemuliaan itu ada dua, berpuasa dan memperbanyak zikir kepada Allah. Ola' sè atoro' dhâbuna Nabi Sulaiman, nyalpang neng è dâun, ta' ngakan apa. Sabâna kalebbu ola' adzikir, Allah, Allah, Allah. Arè Nabi Sulaiman sè ngèdhing kalebbu'na ola' dâ' iyâ rè. Mon Pa' Sulaiman dinna' rè, dâ' sè ngèdhing ka dinna'. Allah, Allah. 10 arè ola' rèya ta' ngakan pa-apa. Dia bertapa, dia puasa, dia berzikir, berubah ulat menjadi kepompong. Can rèng Madhurâna dhâddhi tanokkèr, Pak. Sapa tanokkèr? Ola'. Ma' bisa obâ tanokkèr? Dialah ulat yang melakukan riyadhah, dialah ulat yang melakukan taqarruban ilallah, dialah ulat yang melakukan apa? Ya, melakukan pertapaan, pendekatan kepada Allah. Yang kalau dalam ilmu alam itu dikenal dengan metamorfose. Napa metamorfose nèka? Ya, proses dari ulat menjadi kepompong. Terus dia melakukan puasa, 5 hari kemudian menjadi kupu-kupu. Sapa ghâpper? Iyâ ola'. Ma' bisa ghâpper dhâddhi, ma' bisa dhâddhi ghâpper. Ola' yang melakukan riyadhah, ola' yang melakukan taqarruban ilallah, pendekatan diri kepada Allah. Ola' sè ta' endâ' riyadhah, ola' sè ta' endâ' adzikir, ola' sè ta' endâ' pasa, salan-molan paghândhuti ola', ta' bisa dhâddhi ghâpper. Mon ola' sè atarakat bisa dhâddhi ghâpper, sala dhâddhi ghâpper, aobâ nasib ola'. Mon ghi' dhâddhi ola' entar ka tanèyan, èojâ. Tapè sala dhâddhi ghâpper, jangankan ka tanèyan, maso' ka ampèra orèng, tadâ' orèng sè ngojâ ghâpper. Bhender napa bhunten? Bhender napa bhunten? Mon bâdâ ghâpper orèng pas burung sè ngojâ, ella jhâ' ojâ mon ghâpper, yâ. Arapa? Rammèya tamoy berarti marè. Ella jhâ' ojâ mon ghâpper, yâ. Arapa? Sakejjhâ' ghi' andi'â kalowarga dâteng ka dâ' enna'. Apolè pas ghâpper nèka bâdâ ru-bhiruna ghâllu, Pak. Berarti mattombu', yâ, ngangghuy kaos ru-bhiruna dinna'. Lah, ngarèya, yâ. Artèna apa, para rabu sadhâjâ? Ghâpper menjadi tanda baik. Kalau pada saat jadi ulat jatuh ke bayi pingsan, tapi kalau sudah jadi kupu-kupu, jangankan bayi nèka ghellâ', Pak, nangis sekalipun, ngejjhel bayi, tapi ada kupu-kupu datang, bayi itu pasti akan terhenti seketika. Menangis. Kenapa? Karena kagum terhadap warna-warni sayap kupu-kupu. Ngghi napa bhunten? Tapè sala ghâpper sèngghâ nangès polè bhâi. Apa ca'na bhâi? Soro tabâng ka embu'na ghâpper. Sala ètabâng ghâpper, tageppok polè bân ghâpper, aghellâ' bhâi. Kupu-kupu berkata kepada bayi, "Kalau dulu kau membenci aku, tapi sekarang kau membutuhkan kehadiranku." Nah, ya. Mangkana bâ'-abâ'ân rè sè aromasa jhubâ' abâ', aromasa mèskèn, aromasa èna. Jangan sekali-kali empèyan nèka putus asa. "Wala taqnatu min rahmatillah." Jangan sekali-kali putus asa terhadap rahmat Allah. Pola mè' ghulâ bân empèyan bâk aola' ri'-bâri'. Entar ka ampèr èojâ bân orèng, entar ka dâpor matompes gas dâ' sakalè. Entar ka tegghâl èsèmpatè orèng, dâ' karèna nyèyor bân ta'al. La dâ' remma carana, ketika kita selesai puasa, ketika kemudian kita selesai melakukan ibadah puasa, sudah selesai hari raya, gabung di majelis taklim. Siapapun mereka, maling, rampok, bajingan sakalè, bergabunglah di majelis taklim, baca sholawat, insya Allah ini adalah tempat riyadhah untuk pengembangan dan kemuliaan diri kita kepada Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ, Pak, empèyan sè bisa longghu neng ka'dinto nèka, sanajjhân lep-cellep è jâ-kajâ, moghâ-moghâ akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè empèyan tako' ka matè moghâ-moghâ èpabângalla ka matè. Bângal matè, kèng ta' matè, sè nèka la. Arè sè ko' tako', arè sè ghut matè, dhing-adhing. Sabâb empèyan mon pon tako', imunnya empèyan tèpès, pon. Empèyan tako', ngono, sè kalowar tako'. Sè nèka ghâllu, kalowar tako', terros neng lembeng ko' matè empèyan, pon, èstona. Matè, pon. Kenapa? Karena imunitas empèyan pon korang. Kenapa? Separuh pikiran Anda sudah mati. Melihat media komunikasi, medsos, wah, begitu banyak orang yang meninggal dunia. Begitu juga lihat rumah sakit begitu banyak, empèyan cè' pon lo'-lo' pèkkèran. Maka empèyan mestè pon, separuh sudah masuk penyakit. Dâ' remma carana? Bersenyumlah, perbanyak zikir, perbanyak baca salat. Yakinlah bahwa kehidupan yang menentukan adalah Allah, kematian yang menentukan adalah Allah, kehidupan yang menentukan adalah Allah. Maka dâ' remma carana? Majelis At-Taufik sudah mulai, ghulâ ghellâ' takerjhât. Kok bisa arè Majelis At-Taufik? Pèkkèran ghulâ nga' nèka. Alhamdulillah, ghulâ dâpa' ka'dinto nèka, Pak. Rammè ongghu. Walaupun sebenarnya kalau andai saja tidak karena Covid, mangkèn nèka begitu besarnya At-Taufik, bukan hanya Nusantara, tapi di mancanegara At-Taufik sudah mulai banyak nama. Oleh karena itu, mudah-mudahan Covid segera berakhir dan At-Taufik segera berkembang kembali, besar seperti kupu-kupu yang nyapsap ke mana-mana. Setelah ini kita banten kita, nggih. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Nah, Bu-ibu, dia gia. Nèka makè lem-malem, Bu-ibu, pamoro rè pagghun raddhin. Berarti ada dana glowing untuk dirinya. Ghulâ ma' nyaèna nèka makè pon omor 30 lebbi mangkèn ma' nyaè nèka. Pon andi' kompoy, pagghun ngodâ, Pak. Anapa? Karena memang saya danai dia. Jadi danai, Bang, untuk dokter wajah saja. Nèka bân bulân, Pak, 1.800.000, Pak. Tidak lagi dia dilulur, di-spa, di-massage. Masya Allah, Pak. Mon nè'-binè', Pak, èopènè nga' nèka, Pak, èlulur, mandi air susu, mandi biru, wuh, Masya Allah. Sala èbukka' ro, Pak, dâ' nè-rennèna sakalè ro, Pak. Lonyo-lonyo. Hu, ma' bur-lebur tellu. Dho, tapè mon ta' toyo èopènè, Pak, rombu-rombu. Sampè' ta' ètemmo lokè'an sè dimma rèya, dâ'. Mèlana para rabu sadhâjâ, mara pa'-bapa' rè dhâr ghâmpang rejhekkè. Mon la ghâmpang rejhekkè, ayo opènè sè binè'. Adakan anggaran dana untuk kecantikan dirinya. Karena mon raddhin sè binè', sè senneng sè lakè' kèya ghi napa bhunten? Tapi sesuaikan dengan anggaran ghi ghânèka, penghasilan sè lakè'. Mon sè lakè' kobâ andi' penghasilan 3 juta, tanto ta' mènta sè 1,5 juta, sè 350.000. Sè pentèng lulur. Jhâ' pas ngantem sè 3 juta. Iyâ, pas ngantem sè 3 juta, acerrèng sè lakè'. Ya Allah, Lè'. Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, sè lakè' bengka, Lè', dâ' sakalè, Lè'. Ta' ollè, dâ'. Can sè binè', iyâ, bâ'na mon kèra-kèra ta' abâlânjhâi engko', Ka'. Iyâ, tarèma kèya marè, yâ, tang pantun. Apa, Lè'? Iyâ, sè tampang karèna bâri', Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra èberri' bâ engko' dhâggi', Ka'. Orèng lakè' mon la karèna apang ta' èberri', para' stroke jiyâ arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ. Mon la ta' nyosol polè, biyasana para' la stroke. Mèla dâ' remma carana, sè lakè' ayo dhâr ghâmpangnga rejhekkè, sè binè' ayo moghâ-moghâ èparèngana open ka sè lakè', ke depan menjadi manusia yang lebih baik. La nèka Haul Akbar PP Miftahul Ulum Beringin Anom ngèrèng baca la ilaha illallah tiga kali saja. Mudah-mudahan ini menjadi sumbangsih kaulâ bân biyân, semua yang dihaulkan nèka moghâ-moghâ èparèngana tambâ'ân amal bhâghus dâri Allah. Sè nomer dua, kaulâ bân biyân moghâ-moghâ sekkenna iman, èngghi. Sè nomer tello', para rabu sadhâjâ, è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Baca aja begini, "La ilaha illallah." Sareng, "La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahza bi fadlillah." Sareng, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan ghi' andi' asapora ka Ghustè Allah. Torè jhâ' bong-sombong, Pak. Kematian itu pasti ada. Orèng mon ghi' odi' sombong, tapè sala matè, Pak, apa yang harus kita sombongkan? Jhâ' ghulâ sampèyan bân sampèyan sampon matè padâ règhâna. Ghulâ bân sampèyan sala matè, wallah, Pak, larangan sapè, Pak. Mon sapè matè, Pak, hak ghi' bâdâ sè nyarè. Ma' bâdâ sapè matè, ro. Kenapa? Kolè'en sapè paju. Sakilo 26.000. Mending è Jhâbâ. Mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè'en empèyan? Èghâbây sapatu kolè'en empèyan. Ya, ta' bisa, lho, Pak. Ndak ada harganya. Mon sapè matè, Pak, èbelli, Pak. Sè la èketthok kokodhâ sapè, ro, makè ta' tao sapatuwân sapè. Bâdâ sapè sapatuwân? Bâdâ sapè kaos soko, bâdâ? Calathong, Pak. Tapè mon sapè matè, Pak, èketthok kokot, èghântong è pasar, coba abâs. Laris manis, terjual habis. Kenapa? Karena kokot mon èkella, Pak, dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kèkèl, campor soto, soto kèkèl. Ta' osa campor soto, empos-pos kokodhâ nyaman, Pak. Arè mon din sapè, Pak. Tapè coba mon empèyan matè, coba. Engketthok ghânto'na jiyâ, Pak. Papolong bânto'na sapè pasar, ghântong. Uji nyali, kemma ghârus kèra-kèra bânto'na sapè. Nyatana abâ' rè ta' paju, Pak. Mon sapè, Pak, makè la bibirra bânnya' osengnga rowa. Èla-jhilât bân jhilân cè' bâji'na ngabâssaghi. Tapè mon sapè rowa èbelli, Pak, èkerra' bibir, wallahi, Pak, paju, Pak, mon èrebbus bisa dhâddhi cingor, Pak. Ècampor rojhâk dhâddhi rojhâk cingor, Pak. Jhilânna sapè rowa bestik lidah, separo lidah, nèka para rabu sadhâjâ 50.000, Pak. Larang jhilânna sapè. Bestik lidah, coba sekali-kali masuk restoran, bestik lidah. Jhâ' mellè peccelan malolo bân kerupuk nèng, ya. Ngakan bestik lidah, deh. Ajhi larang colo'en sapè rè, Pak. Makè la bânnya' osengnga nga' ro. Ya, colo'en Kè Malik, bè. Makè la kèyaè pidato rè. Lagghu' ghulâ kadhungdhung nèka ghi'. Ah, ka'emma nèka lagghu'. Sumenep ghi'. Neng Gending. Lem-malem nèka kadhungdhung Sampang. Besok nyebrang polè ghulâ ghi' ka Maghili Rajâ, Pak. Nyo'on du'ana, karna bânnya' paraowa Bali makkè. Bânnya' sè lik-bâlik parao rè sè. Para hadir, para rabu, colo'en Kè Malik rèya, makè la pidato bân malem, jhâu ka colo'en sapè sè la matè. Mon din sapè, Pak, èra'-kerra' rebbus, dhâddhi rojhâk cingor. Coba mon din Kè Malik rè sè la matè. Para'-kerra' bibirra. Padâddhi cingor. Campor rojhâk, patabâr ka rèng Pamoro. Ya, apa rè? Cingor Kè Malik rè, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè, Pak, ta' paju, Pak. Nah, pilih colo'en biyan kabbhi, Pak. Bâ mara jhâ' mèkkèr tang colo' malolo. Kan padâ andi' colo' kabbhi rèya. Ya, terakhir, ya, terakhir. Bunto'en sapè, Pak. Bunto'en sapè rè makè apolong bân calathong. Makè lènga' sè tadâ' ghunana bunto' rowa, mon èthok-ketthok, èrebbus, jadi sop buntut, Pak. Di Malaysia itu namanya sup ekor. Ghulâ nyarè neng kedai-kedai Malaysia tanya, "Cobalah jangan teh tarik tok, jangan cuma sekedar canai-canai. Engko' terros sop buntut." Nyarè ka kedai tadâ', Pak. Ternyata sala nyama. È dissa' bânnè sop buntut, tapi sup ekor namanya. Kok ngoca', "Lah ini ada ekor, ya." Bâ, katanya buntut, ekor bunto' padâ bhâi la. Nyatana, Pak, sup ekor, sup buntut nèka larang, Pak. Tello kerra' 20.000, Kak. Dhâddhi tello kerra' nèka bisa 60.000. Ma' rang-larang tello bunto'en sapè. Maaf, Bu, maaf, Bu, ghulâ-ghulâ bân ta' bân lakè'an. Kè'-lakè' jujur, bâdâ kan bunto'en kan? Bâ sèlem sarong jârèya, Pak. Ma' omma ta' tao. Bâ dinah ta' osa ghu'-negghu' sarong dinah. Coba jârèya palè' ka budi coba. Ajârèya bunto'. Mon bunto'en sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sampèyan ghi' nyangsang bâdâ è attas. Coba mon biyan matè kènè' kara'-kara' coba. Palèng dhâddhi tello kerra' din biyan. Iyâ, mon sè rajâ, insyaallah dhâddhi lèma kerra'. Mon sè rajâ'ân polè, pèttong kerra'. Iyâ, mon sè kènè', sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung, bah, coba. Ghuring, patabâr, gorèng, ya, sop buntut, sop buntut. Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella din biyan cellengnga bâtthongnga jârèya. Ta' lebur sakalè, Pak. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu, Tapi yang dinilai oleh Allah di dalam Al-Qur'an, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Bukan karena cantik fisiknya, bukan karena tampan wajahnya, tapi keimanan dan juga amal baik yang menentukan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu. Mèlana makè rampok, malèng, bhâjingan sakalè, yang penting gabung di majelis taklim. Mudah-mudahan di ujung kematiannya akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Torè angka' tanang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Para hadirin, itu saja yang bisa kami sampaikan malam ini, karena nèka mangkèn memang ada batas waktu sebenarnya pengajian nèka. Tapi mon neng kanto pamoro ghulâ yakin kepala desanya ada, yakin. Dan saya sudah pamit juga kepada bupatinya bahwa saya malam ini di sini, Pak. Oke, Pak Kiai. Bahkan è Sampang nèka, Pak, ghulâ dâ' remma nèka, ghulâ ta' andi' suntik Covid, ghulâ ngoca' ka Pak Ji Idi nèka. Ghulâ ta' bisa karena ghulâ andi' penyakit bawaan. Ka Sampang, Ki Malik. Jangan gagalkan pengajian di Sampang. Demi Allah, kalau Anda tidak punya penyakit bawaan dan punya penyakit bawaan, bân ta' bisa Covid, ghulâ sè merèksa sampèyan, Kiai. Semua total saya yang akan biayai. Kalau ndak, saya langsung kasih surat sampean agar bisa dakwah ke mana-mana gitu loh. Luar biasa Sampang nèka, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Ji Idi. Mangkana ghulâ lolos bânnè polana kesaktian, bânnè, Pak. Mon urusan sakti, ghulâ ghi' saktian Kè Khairon, terros terrang bisa. Jhâ' ghulâ ghellâ' dâteng jhât pon ghellâ', sè bisa ta' ngennalè ka Kè Khairon ghellâ'. Mangkana temmo bellem jeddhing kalowar pas padâ takerjhât. Ya Allah, takerjhât. Dhâddhi luar biasa Kè Khairon. Moga-moga padâ lanjhâng omor, èngghi. Tapangghi di luar kesempatan yang berbeda dan kami punya janji sama At-Taufik untuk bersama-sama ke Bondowoso. Sampai saat ini Bondowoso juga lockdown, Pak, sama. Bondowoso, Situbondo, Jember, padâ. Dhâddhi pengumuman rèng matè nè apèt-rampèt, ghân pa'-empa', pabellu' saarè sini. Puh, bânnya' ongghu rèng matè nè. Begitu juga di rumah sakit, begitu banyak, ta' cokop è dâlem, sampè' majâgâ terop. Orèng nèka mangkèn. La dâ' remma carana torè pabânnya' parnyo'onan ka Allah, moga-moga padâ èpabârâs, èngghi. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir, wallahu wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.